Оркестрӑн хаваслӑ кӗвви, савӑнӑҫлӑ йӑл ҫиҫекен хӑнасем. Ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх тытӑмӗнчи малта пыракан коммуналлӑ технологисен предприятийӗ юбилейне уявларӗ. Ӑна 10 ҫул каялла Шупашкар тата Ҫӗнӗ Шупашкар предприятисене пӗрлештерсе пуҫарнӑ. Ҫак компани 10 ҫул ӗнтӗ республикӑра пурӑнакансене ӑшӑпа тата ҫутӑпа тивӗҫтерет. Коммуналлӑ технологисем тулли мар яваплӑ пӗрлешӗвӗн генеральнӑй директорӗ Андрей Мартьянов Чӑваш Енре пурӑнакансем патне ӑшӑ энерги вӑхӑтра, аварисӗр ҫитернине палӑртрӗ. Ку малкурӑмлӑ ӗҫтешӗмсем ҫанӑ тавӑрса тӑрӑшнипе ҫыхӑннӑ терӗ вӑл. Вӗсене тав турӗ. Паян ҫак компанире 2500 ҫын вӑй хурать. Пултаруллӑ ертӳҫӗне тата унта ӗҫлекенсене республикӑри влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансем, усламҫӑсем чунтан ырлӑх сунса саламларӗҫ. Нумай ҫул хушши ҫак тытӑмра ырми-канми тар тӑкакансене Хисеп хучӗсемпе, Тав ҫырӑвӗсемпе чысларӗҫ. Грамотой администрации Новочебоксарска награждается Евгений Егорович Николаев. Паянхи кунпа усӑ курса хамӑрӑн ӗҫлекенсене, хулари халӑхсене яланах ӑшӑ пултӑр, ҫутӑ пултӑр, пурнӑҫра та, хамӑрта та. Килӗшет те килӗшмесен. Хӑнӑхнӑ эпир ӗҫлеме тракторпа ӗҫлетпӗр. Ҫӗр касатпӑр, хӗлле шӑннӑ ҫӗр, ҫула асфальт касатпӑр. Эпӗ ҫак тытӑмра ҫичӗ ҫул вӑй хуратӑп. Ҫавӑнпа ӗҫтешӗмсене пысӑк уяв ячӗпе чун-чӗререн саламлатӑп, ӑнӑҫу, сывлӑх, телей сунатӑп. Сирӗн килте яланах ӑшӑ тата ҫутӑ пултӑр. Уявра коммуналлӑ технологисем компани пуҫарнӑ ача-пӑча конкурсӗн ҫӗнтерӳҫисене те чысларӗҫ. Унта Шупашкар тата Ҫӗнӗ Шупашкар хулисен 20 ытла шкул хутшӑннӑ. Жюрие 131 ӗҫрен чи лайӑххине палӑртма ҫӑмӑлах пулман. Ҫутӑпа тата ӑшӑпа тивӗҫтерекен коммуналлӑ технологисене халалланӑ каҫра Чӑваш Ен артисчӗсем куракан кӑмӑлне ҫӗклерӗҫ. Раҫҫей эстрада ҫӑлтӑрӗсем те парӑмра юлмарӗҫ. Хаваслӑ каҫ Бандерас ушкӑн концерчӗпе вӗҫленчӗ.